Ia vinaka vakalevu na dau vakasiko mai ni wasea ni gauna na Bula FM naba dua ena sere na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo vei keda 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Qo ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena Lali ni Yakavi. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E rairai ki na mataveilewai mai Lautoka edaidai na tagane beitaki ena kena ciqomi na waigaga ni veivakamatenitaki ka toboka na tabana ni kasitaba kei ira na ovisa. O Mohammed Said Khan e beitaki ena cala ni kena ciqomi na waigaga ena noda vanua. E a kerea na loya nei Mohammed o Vasu Pillay ke rawa ni tabonaki na yacana vaka kina na belemauti me soli. Ia mani sega ruarua ni vakadonuya o turaganilewa Peni Dalituicama. Ia sa tauri vakavesu tiko ena gauna oqo o Mohammed me yacova na ika14 ni siga ni vula ka tu mai. E sa na mai rogoci ena mataveilewai levu na kisi oqo. Ena kena vakarautaki na waiduka e drodrova na uciwai mai na ikava e Nasinu, ni oti na kena kacabote na paipo e tauri rawa ni sivia na 200 na milioni na lita ena kena ivakarau. Ena loma ni 16 na siga sa oti, e a qaravi tiko mai kina na kena vakavinakataki na paipo ka vakacobari ni bera ni na qai vakayagataki. Ia dua na tikina e kauwai tiko kina na matanitu ena gauna oqo na kena rawa ni veitauvi na mate ena vuku ni benu oqo. Rauta ni 6000 na lewe ni vanua era tiko wavolita na vanua e kacabote kina na paipo ni benu mai na ikava ni maile. Tukuna o Nozha Fareed na vakailesilesi e cake ni Fijian Holdings Limited ni namaka tiko na kena tosoi na laiseni ni veiqaravi ni Fiji Television ni cava na vula oqo. Tukuna o Fareed ni sa dau kena ivakarau tu ena veiyabaki sa oti me soli tu ki na Fiji TV na laiseni ni 6 na vula ka koto na vakanuinui ni rawa me na vakabalavutaki ena yabaki vou. E sa na cava tiko ena mua ni vula oqo na laiseni ni veiqaravi ni Fiji TV. Ki na qito, e sa laki sainitaka na nona konitaraki o Nikola Matawalu kei na dua na kalavo ni rakavi mai Igiladi me 2 na yabaki. E se qai yabaki 25 na cauravou oqo ka a dau lewena taumada na timi ni Glasgow Warriors. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ia ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, me yacova ena 2 ena noqu veiqaravi ena sigalevu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Nay Kamanalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisigalevu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.